Bismillah. ونخوفهم. Alla ti o ku yi baga bagana. فما يزيدهم. Ba o ku baga bagande ken ta kamane jidi hohoya. إلا طغيانا. Ma ga nta fisiki. كبيرا. Awa himbe gabe ŋa ni. O ku yi baga bagana, awa n xanne ke hamundi, awa kumane, awa i jidi. Donc, hingo ke moxo di. An ga da Qur'ana yi. Alla ti an ta hono jidini ho su ya, ma ga nta kafiraxu. Ho ga ni ho sire yi, a na komo suru ɲa jidini. Bon, ken ta xona bane ho sire ke, a ho burun xa jidini bone ŋa. Abubakari, ken, awa ko manan ko tonŋuɲen, tonŋuɲen, an ke ŋo saxa ke, an ta hara ga na ti da kamuni ŋo saxa. Ken da yan, ken da ni, awa kamun ko ni hino. Donc, daiman, ho sire ŋo, ho sire jidini, sureya. Bo ken ho sire bane ga, a na ho bure jidini bure ɲi. Jahannama ga na kanda, na zakum yiten kanda, silami, an kan na da da ya. Nka kahirin da fajari, ke xoni no lega sangana to kuyata. Alla faaren ga da ke be wari bita maxantar ne ŋuro, a su kay hiduro, a da yangan xate be wari, a da junubun su wari, na yangan xate ŋari, da yimbe su wari, na arjanna su wari, a di nema. Islam na jiri dankanaxu yi, wuruye yimbe ŋa, arjanna xanuye, Alla laniye, a kaba ko. Himmenu ga kara, wugunu manu me sine, an da kun su wari, a ga salli do me, an digi ɲi kamundi. Awa wugunu manu me sine terendira, an da ke yaga tekeraŋuye, a koni Alla na ke amunda, Alla na ke kome a xanu, kunna famu ke moxo di. Nga ho bure, ken na famu do bambure ŋa. Ke ga ndey tonŋu ti kamundu ŋuɲen naxani ke haqqe tere danga, ke lo ke na kamo. Tonŋu ga ndey ti kampaten ti xote ne kamu karage sine tere na, ke lo ke na kamo. Ya hadamar men tan duwawu ɲa, Alla na sondo men surondi. Ke ŋa na ya bane ho wonda bono. Anda bono ga ho wonda surono. Hi su ga wari a na xomi irame be hankanden ŋa, handuro keke. Bansire ŋayi, bambure ŋayi. Nga hakarande, an ta ndu tugunu na handuro ke lo indi di na hi bambure ŋa de. Bansire ke. Bo digame ŋa na koni, hi su ga na ɲa, bansire ŋayi, bambure ŋayi. Alla ga na sere be kanda, ke ŋa bansire ŋa li. An ga nda ken tanayi, a na bambure ŋa li. Bismillah. وإذ. Ya Rasulullah, an ken na biren simma. قلنا. O ku tunga ŋa dani, للملائكة. Malikanun dangani, اسجدوا. O ti dangani an kun nan sujudi. لآدم. Adama dangani, Alla ra ke kota gabe, a sureni, o na tu. Alla ga do haaba Adama xanu moxo be, na daru moxo be. Aywa, Iblisa ga baray, Alla ga ra Iblisa koni moxo be Adama sabura, nan bara Iblisa ye moxo be Adama sabura. Awa, digan xanu be ga dangi Alla do Iblisa na Adama sabura, o na kentu. Adama de muɲano kuyi, o la to o haaba konnen ŋa, o la to Alla konnen ŋa. Iblisa taken bono mani sabura, a bara taga ho ɲi wayi. Alla ga ra taga ho be xanu, a bara ke ɲi. Ke biren ŋa wala halla ken kiɲe, o na ken famu. Alla ga na taga ho be xanu, ma bara ke ŋa de. An na himbe daro, ma ken loxo de. An ga na ken ɲa bane, an taga ŋo bono. O na ken tu na ken famu, o la to Iblisa yi, na la to a gollun ŋa. Iblisa kawi du yi, a ri du daro. O ma kawo du yi, o ma du daro. Ke biren ŋa. A konni o da taɲiru Qur'ana di, ke masala. Bismillah. فسجدوا. A di malikanun sujuni, إلا Adama danga, إبليس. Ma ganta Iblisa. قال. Iblisa ti, أسجد. Yalli n ken sujudi, لمن. Yemmen dangani, خلقت. An ke Alla ga ra ken taga, طينا. Sejura motinde. قال. Shaytane ti, أرأيناك. أو أرأيتك. أرأيتك. A ti Alla n xibari. هذا الذي. Kebe. كرمت. An ga tanda daro. علي. Dinin ke n xibari de. Alla n xibari. Iblisa yaran ko tenni de. N ke n pasay, n ke tage yimbe ni. Mani sabura an go tin ken sujudi ke da, an na himbe taga, an na ke ŋundi, ho binne motin te. N xibari, mani sabura an go ke ɲa. لئن أخرتني. Alla ti kome na ke ɲa, an ti mani sabura. E sawa na ke ɲa. فعال لما يريد. يسأل ولا يسأل. A wi sago ɲaana, a ya do tirindini mani sabura. A ken ta tirindini. A ti Alla danŋa ni, wallahi, an ga ni n ke bulusa dugu. إلى يوم القيامة. Katta sigen kotan ŋa, an ga min kari few. لأحتنكن. ذريته, min ga da Adama diba ko, min ga di tara ɲama, ni halakini, ni su ɲamana. إلا قليلا. Ma ga nta ho tugunane. A ti ko Alla da. An ga min kari. Ay, a sogoru ŋa su taxen bawni. A na bugo tugane. Alla o ke konnanda. Ti Iblisa da ke ya koni ke da. An ken ni Adama renme ni. Ken ni maxa sigi Iblisa nan falaki. Maxa siga nan fisikindi. Maxa siga nan bonondi. An ga ra ho ho ɲa, himbe ga ti Alla sago ŋa, an nan xaba nan simme. A, Iblisa ti Alla da ti wi n ke halakini. Parce que an ken ta xewari zurriyatahu a diba ku. I ni maxa wari Iblisa Adama ren falakinton di de. Alla wa ga me ke serina ɲondi ke ɲa sabuda, an na ken famu. Iblisa kuna xanne ŋene ti Alla ga mi kari, an di ɲonkin toxidi, i wo Adama soxoren su halakini. I wa sorono yimbe di di bate. Ar Adama bugundi arjanna, soxoru benu wa na kiti ŋuɲendi, i kidi wo sagene da yimbe di. A kuna xanne ke ɲa. Bismillah. قال. Alla ti Iblisa danŋa ni. اذهب. An ken nan diga. فمن. Diga. A ya nda ko ŋa n duku kata futindi hanan paxati. An go himbe ko nanda yemme o yemme. تبعك. Ken ga ra n batu. منهم. Adama renmun di. فإن جهنم. An na tu jahannaba. جزاؤكم. An ken do kun su musonni ke ŋa. جزاء. Jahannaba ga ni muso be. موفورا. A tonŋu tonŋu. A musun timmanten ni de. Parce que junubun ta xoto kahira wa. Yangan xate xa nta xoto yimbe ŋa. جزاء موفورا. Ŋa wo ken ko nanda. Alla hayra laga manda Adama renme. I ti Iblisa da, Adama renme be ga na toki da batte. Na Adama a wa xallen toxono. Jahannaba wo ken ko nen kani. Bismillah. واستفزز. A ti Iblisa diga, an na, aywa, واستفزز من. واستفزز من. An na yemme ɲogo ɲogo. استطعت. An ga katta ke ɲogo ɲogono, منهم. Gilli Adama renmun ŋa, بصوتك. Ti an xannen ŋa. Ke biren ŋa, timindi xanne wo timindi xanne. Sugu xanne wo sugundi xanne. Awa digambure wo digambure, kayinde wo kayinde, ho ho konnen ga nta gemme Alla yi, gare wo gare, maxanseyinde wo maxanseyinde, namimaxu wo namimaxu, xanne ga ɲa ga nta gemme Alla yi, ken su taxaw ke di. An da ta an ŋa kuma na digamburen ko, an ŋa kuma na maxanseyendi, an ŋa kuma na kayindi, an ŋa kuma na awa timindi, ma an ŋa kuma na terinka, simme ken paxatin ŋa ti Alla ti, Iblisa na sere ɲogo ɲogo ti xannen ŋa, an da kata himbe ɲogo ɲogo. An ga kuma na kiɲa waxati ke be, an nan kuma na waran noxondi, n pay Iblisa maxa sisa. Bismillah. وأجلب. An nan sonko. عليهم. Adama renmun kamma. بخيلك. Tan simaxallemun ŋa. ورجلك. A da n tan terendanun ŋa. Ke biren ŋa sonki kamma. A, ke biren ŋa terende wo terende. An ga wa an tamba kan noxon ŋure. An moto ɲeni wa, an bexansi ɲeni wa, an mobili ɲeni wa, an nuhuru kanpiti ɲeni wa. An da xati kutiya. An da Alla kuta, an da sanga, an gora himbe Alla dunŋa hihe, an ta xew ke di. Iblisa xaraben ŋa Alla xeni, a kuna an gidindi. Bismillah. وشاركهم. A ti an na Adama renmun kappalle ma wo, في الأموال. I naburundi. والأولاد. Nabure wo nabure. Halali ga he. A ɲa riba ŋa wo, a ɲa kudande ŋa wo, a ɲa yuruku yurukunde ŋa wo, a ɲa nambarande ŋa wo, nda a kudetete wo, awa nda a katu wo, ho ga ni nabure kita moxo, nabure kita moxo yi, Alla dunŋa kille ga he, a kamanen Iblisa ya na société ŋa, وشاركهم في الأموال. An société le man bana hana hana, an himbe go société Iblisa ya ni. Bismillah. والأولاد. An ni kappalle ma lemundi. Iblisa, a wa lemmen ga wa maxa, a hinga nari, aw kandeni Alla hinkane, a hindu Alla hinga nari, aw kandeni Alla ri faren pinkane, a ya hinnan xoto a maxa dina Alla di farenŋa, an da Iblisa ka hodi. Jenaremu Iblisa ya xalluni. Yaxaren wo yaxunŋa, lemu wa maxa honu na kina xallenŋa, honu wa maxa ay medu Alla, i kina remme he. Iblisa xalluni no. Lemme be ga ni Iblisa remmenŋa. A ken lensire. Lensire de. Alla wo tino da. A ti lemu wa xa remundi. Kunni fitina ye. Ŋa palale ɲende, Alla men xa fitina yen. Basa, an ga munda dina Alla yi, an ga hinŋalla Alla hinkane, an ga sagonŋalla Alla sagonkane. Ke biren, a wornan do Alla pinnaxa, a ta waxa remundi, a waxa yaxundi, a waxa naburundi. Ke biren ŋa, ken go sira su maxa, ken lemme, ken ɲaxe, ken nabure, ken ni an do Iblisa ka huy. Silami, maxa ho kanda Alla hinkamma. Jene ma kanda janko an na lemme kitatay. Bismillah. وعدهم. A ti Iblisa, Adama remunku, an na ni ɲina. وما يعدهم. An na kida, الشيطان. Nanti harungo himbe konni garimini. Kondi ga na lihina. Yangan katenta, wundindenta, tugarunta. An ga an sago be ina ɲa de, ke kidana mindidi. Nga Alla ti, wa ma himbe, يعدهم. Iblisa wa Adama remun ɲina ti kenŋa, إلا غرورا. A ma ɲa ho ho su ma ganta marasande ɲa de. Alla tin koni, ho ho to naga yangan do woni himbe ga ti kenŋa, Iblisa yan ko nan de. Alla ti ke ɲa, an ga simme moxo tana yi, Alla ti ke toxono, an simme moxo tana yi, Alla ti ke na kunda, an simme moxo tana yi, إلا غرورا. A ti Iblisa kuna marasa. Alla ga ra himbe ko ken banan tonŋa. Bismillah. إن عبادي. Ma ta dangani Iblisa an na tunge ko mosuru. ليس سلطان. Selleti ye ma ɲa, لك. An ke Iblisa dangani, عليهم. Aywa kun kamma de, o gen konnanda. Nga tanna ke su dabari Adama remun ŋa, nke me an ta na ɲa. Gan ko mosurun ta kenta di de. Mosurun ta kenta di. Ay mira ken ke diga mun do. Ara ken ko di diga pana. A ga ti لأحتنكن ذريته, a ti إلا قليلا. Min ga ra Adama remun su halakini tara ɲama, ti ma ganta ho suguna de. Ken ponne ni xanxayi, Alla yi mira ken ɲa ko yi diga mella garunŋa. A ti, إن عبادي, nke komu, muminanu, ليس لك عليهم سلطان. A ti selleti nta an dangani kun kamma. Iblisa wodi yan karantiya. Karantiya. Na ke moxo di. Arno ko Alla ko muslim. Arno ko sini busa toran. Bismillah. وكفى. Awa se. بربك. Tan kamanŋa. وكيلا. Tangandane. ربكم الذي. Ke biren ŋa Alla ya ga ra masanda gari hakim an mina moxo tu keta. An moxo tu. An moxo tu. An pinsu di. وكفى ذكر بعض، وكفى غير قائل عن الشافعي. Ntar ndadi. عن الشافعي أن مما يعين على دفع وسوسة الشيطان أنك عند وسوسته تضع يدك اليمنى على جانب صدرك الأيسر بهذا القلب، فيقول: سبحان، سبحان الملك القدوس والخلاق الفعال. الخلاق الفعال سبع مرات. بسم الله. ربكم الذي. وكفى بربك وكيلا. نعم. Hoy mutundi, o Iblisa, a golle ɲugoni wucce wuccende. Wucce wucce, hobure. Alla gana ko me jarabe de hobure, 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 hobure. Alla nta lagene nan suro, anta salli nan suro, an gana batiye su joppa, an ɲime maxa anta surono, anta tilana. Hobure. A sahare hana, an na a buganduya. An ɲime maxa ma ɲa tanda ɲa ɲime. Sere gumunti. الموسوس يترك الوسوسة من قلبه. Hari mungu ŋa koni, mungu sujudi, an ta sere kamma, sere be ga ɲa wutu yeme ŋa. A du demani moxo ɲogonu konani. A ɲa ɲaxala komi a ma ɲa. Ni ŋana ndanga suru ni, an ta suru. An ŋo kirane an ta tana, an ta tana. Aha, an na ɲa, a ɲa do ta ɲa. Ya sabu hari mungu su yenda ko nin kamma. Mo bure. Aw gilli a saharun ŋa. Aywa, a du tanga honun ŋa. Honu xallini i ganda i ro joxeni nan bugu, i wotini a. Ndo salleno nan bugu ma jilli nduyi. Bo ti ken kamane, an ga na jilla nduyi. An na jinne jogu an ŋunon ŋa. Bo ke biren ŋa, ken nan ta kuma jinga, ken woni ken to seki woni nda jilli ho. An da jilli nduyi. Sallen xallen ŋa na yi. Salli an na raka naxati salli, an na koti kuntu naxati wutu. An ga na bane ɲa, an bane serni. Bo ko so seren de mana. Bo a moxon gabenni. Bon, i da ke gani, zikiri ni woyi. Bo ke gana bono zikiri ni mesu. Sere su an ga ba di Alla hin konni ŋa na ni nin kambar sare ŋa. Ki moxo na men tankita. Tankita. An pakare to kadi. Awa sa saliyo ken koni. An ga na yi, an na gamuni, ewa, an kitte tege, an ga saxondini an nogen kamma, an nogen, an gijime, an ga kitte tege saxondini. Oge seren sondo me ŋono himbange. On sinna ŋo kamane nda, kamane be sennen ga ni. Himbe ga ni tagandana ŋa, a ga ni ɲaŋundana ŋa. Sennaxu ŋo tunka senne nda tagandana ŋa ni ɲaŋundana ŋa ni. Sennaxu ŋo tunka senne nda tagandana ŋa ni ɲaŋundana ŋa ni. An ga kon tanɲeru. Ken xa ni sahare ŋa, aw seren kisindene. An ga na ken ko waxati be, an ayan kutin konni, إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. An na Qul huwallahu ko ta baane, Falaq ko ta baane, an na Nas ko ta baane. Suna sari. Bismillah. ربكم, a kaman ŋa, الذي, ken ɲa ni kamanin ŋa, يزجي, zi, zin polo konni. يزجي. الفلك, a ke ɲa hure ŋurundini, لكم, an kun danŋa ni, في البحر, sappe jin di. Alla, a ti Alla na hure ŋurundini axa da, sappe jin di. لتبتغوا. Ko sabura xa na murundi, من فضله, gilli Alla fasaŋuntaxun ŋa, إنه, Allahu Taala, كان, a ma giri, رحيما, hinnana ga ni ti an kun ŋa de. Ay, Alla ga da huren sigindi ti فيا ظلالنا رواكد. Wo kirana kamma. Digarantano. Alla na wurundini axa da. Ŋo huren noxon di, Alla na wurundini an da. Aw gilli, adamaren ɲaxaran kotaxu ŋa. Guerre mondiale dangi halle. Angelo na bateau ɲugo dabari. A kota ŋa, a me dangu ɲa koten kamma. Illa da xasendi ga na kimmenun dabari, a joppa kota, i wi dinan kanan kon xilli. I wo xaranayi, ke biren ŋa i na ra ke ŋuɲi, ke biren ŋa i na gollen joppa. Tellement que i ra ke dabari na surondi. Parce que sabanu benu ga ɲi Allemagne, i ga wo noxu ma be, i suri be su tuwaxun ga hayi. I ra duna kanan ken sukiri a kota ŋa. I ma dina dun kon xiri. I ti discours ndi ke koni dabare be ga ro ke yi. Fu dabaren tarixun di ke mi ma dabari hina. Hari Alla ga ni takke bugu kida wodi ga. Asi. Ya yimben katay, i ga ti yara xorenŋa waxati kebe. Ami yaxen piri koyi. A yanqa. Ho ga toxo a di tora tu hanan koro. A su yanqa tayi. An ta la to de wo su kara kana. Ko kisinto ɲa himenu ga makata. Himenu ga maru. Ko ga toxa di an ga tu hanan xoro toyi. Kure mayya gumpiri a yanqa. Wa ho ga ɲara su kara. Alla ga ni taxe bugadi. I woni woni sire noxondi ma ka Alla xendi de. Dabare be ga ro ke, hure dabare en tare xunde a me ma ɲa hina. Hari Alla ga ni taxe bugu kidi. Aw digana. Alla wotini Qur'ana ni, ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر. Axa kama ɲaana huren tereni axa da. An ga ndi ke ni taxe bugadi. Yaron gutaxu. Ken dale Alla ra de. Laxa bogontaxu. Ayi. Intala. Bismillah. وإذا مسكم الضر. Gilli toran ga nda xa meme. في البحر. Hanŋen di a ga kanu, a wa hankili do noxun su ya, kita o toxo. ضل من, yemmen su na maɲankaŋu, تدعون. A ga kun batunu, إلا ma ga nta Alla baane, ken paxatin ŋa, an ŋo mungunu honsi, an simene mani, an na Alla xilli ken paxatin ŋa, a baane. Parce que an saxunte ŋa yi, nan di hohorandin baka yire ma ga nta Alla. Bismillah. فلما. A ti biranbe, نجاكم. Alla ga na xa kisindi, إلى البر. Illi tuɲe ŋa jindi, na xa kiɲandi, إلى البر katta sella ŋa, أعرضتم. An kun na kusa ga balle, baka Alla baane na xa. وكان الإنسان. A ti ke serinne ɲa. كفورا. A ɲa fisirin ŋa leyde. A ɲa fisirin ŋa leyde. Alla be ga ra londi jini na mugundi. Kanu yelli an xaray a ran kisindi. An ga na bugu ken xoni tu ken da sa. Ke o hon sudi. Ko don wuteni hangeni. Harange maro jindi. Aduna ron kutiyendi. Tora be ga nan kita. Antini ko. An saxunte, an taxunte, waxati be ga na birse, bire su Alla, an na sime Alla yi, an na moxon ko Alla da. Nga bira kebe, ken fangen da kuta maxa, ken ɲa ay ga na bugu, an na ko sa mungu Alla yi xari. Alla imam an kutuno. مر كأن لم يدعنا إلى ضر. Aw dangini ken kamma, an ŋa tina wucci na wadi Alla xilli hoy wo sabuda. Adamari me. Ken ta siriɲana, ken ta siriɲana. An da xoto, an na Alla xiri, an da new. Ma mungu ke Alla yi, a tu nan ti n da Alla xiri a ga ra newndi, da Alla xiri a ga ra newndi. Ke su ni no xiri ti moxo siri, a do haqilen taxu ni. Kome, an ga ma Alla batu, xotana sabura, a batu sa mana ho ka hammaxa. Kanu sa maxari neman kutu. A batu targhiban, a na ho ka hammaxa. Walma tarhiban, a maxari neman kutu. Bismillah. أفأمنتم. Ke biren ŋa, ŋa xa tirindini o. An kun benu ga, an ga bugu masibandi, an tlanda ɲa ko hari bane ma ɲa. Yalli an kun saxunte ŋa yi. أن يخسف. A ko da. بكم. A ko da. جانب البر. An kun saxunte ŋa yi nanti Allah subhanahu wa ta'ala an tari sellan tatte ɲugo tuɲini taxayi. أو يرسل حاصبا. Ma an saxunte ŋa yi nanti an tari an na gamuni hanken do ko cenki. عليكم. Axa kamma nan toxo sellan ŋa. La ke, an ta ken tu de. An ga saxay bugu jindi, kanne ɲime. Ŋuɲan xote ga do jike sumbana Allah maxa de. An ken saxunte ŋa yi nanti a senta Allah da a na ŋuɲi ke yaxandi tanga wa. Kibira kanu ke Allah yi, a ran bugundi jindi. An ga na xosenŋa, an pay ŋuɲi be kamma, a ra wa an sigira ke, na yirendi tanga, an wara ma ŋuɲen kampa. A ra ke me ɲa honi, comme Qarun. A senŋo Allah da an pay noxu be, an ga bugu jindi, an ma ɲi maxa an tila. A ro ko cenŋa la katanga a ro hanke. A ra ke me ɲa honi. An duran ko te, an toxon santenŋe, an ga wo noxo noxo, a wara an sampana an kari. Donc, Allah wo komen simmandini, Maxa sawi ke Alla yi. An ga ne xotoye be da, an ga na an kisindi ken xotoye ya. Maxa ta ɲeme de, nan bara Alla yi de. Senŋa da, dabaren gabe ŋa da, an ga wo noxo wo noxo, i na ligati no ɲime. A ra wa malendini kobi ke, a senŋa da. A ro kammun ŋire ɲinan kamma, a senŋa da. Bismillah. ثم. A ti ken palle. لا تجدوا وكيلا. An kun tari tangandana ni. لكم. A ga du dangani de. Am awara. أمنتم. Yalli an kun duntenga o xari wa. يعيدكم. Alla na ga saganni. Hangenni. Taya. أخرى. Ken ga ni ta tanayi. ويرسل قاصفا. A na hanke karandana ki. عليكم. A ga kamma. من أرضه. Li hankenga a na huren kara. A na kusa ga tuɲindi jinni, بما to sabu dangani, كفرتم. A ga ra ken pisiringa laxuɲana dangi. ثم. A ti ken palle, لا تجدوا تبيعا. تبيعا. A ga ntari battana ɲi. لكم. A ga du dangani, علينا. O ku kamma, به, ta ga rigande ŋa de. O ken na maxa ɲa. Hanken maxa kiyaŋa ti ko cenga, ŋin na maxa jurdi tanga. Wala ngaranta ko ɲani. A senŋo Alla da xari, a na londi hurendi xari. Ken tanga, a na hanken girindi, na huren koso. Ta hana ngara himbe ɲa, na liga ti kenga. Alla ganda ɲa, kona Alla batuntay. Ken tabi'u. Ngam batta ti ke hulani. Andin seren kari. A kora ko ken Alla. Sere su. Kebira komen kanu Alla. An ŋo ŋuɲendi wo, an ŋo sendi wo, an ŋo hanken kamma, an ŋo noxo wo noxo, kanu Alla de. Bismillah. ولقد كرمنا. A ba jogu tunga ndarondi. بني آدم. Adamarenmun ŋa de, adamarenmu. O di daro ti tuwaxun ŋa, ni daro ti sehen ŋa, ni daro i taga moxon do taga ho su taga moxon ta bana. وحملناهم. O, aw gilli darontaxun ŋa, adamarenmu, o di wutu. في البر. I go sellan ŋa, i nti tanga. I go jindi, i nti tanga. Na kewndi, adamarenme, o ra an tan tanga. An sete ho a kamma. A na ŋutu, a na like ŋutu. Donc, o ra ke ɲa adamarenme da. Ke balle kutte su ko hamante, an ga kampini, an na ɲimme kampini, an go, awa, ŋuɲen kamma, an na ɲimme ya tayi, an go ɲana hanken ŋa, an ɲimme an kolonkolono, an ɲimme an karne. Adamarenme gidi ɲere a go jindi, nga aw sete jin kamma. Kampen tayi, nga aw kam, awa, aw kampe hon kamma. A go sella ŋa, a na ho a kamma. A yimme di liku, a di yoku. Alla da ke ɲa baane a da. Bala kutte su, a ɲimme ya ni gana tanduyi. Ken darontan xoore. O di senundi. Jinansi. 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 Ngari, ngari. Fa jina no ngari ke, wala ke sini. Ko a tla me kirni. Ana wa. Ke jina ngari ke, na wa singa ma da singa. An ga na yigini, an na duhen bugay, na ɲagamen bugandi, na soso, na juri, na soroti yimben ŋa. Ke su adamarenme, kutu ŋari xare ɲigana, i wa ri ɲagame ɲigana, i wa soro dambali ɲigana. Adamarenme, Alla ra an daro, na an daro, na an daro, na an daro, yiramen ŋa ŋa, tihun ŋa an tandi, kune ŋa ɲimen ŋa. Kutu i duro ɲa sikki yiramen tiya, kamen ŋi katunu, ŋullen ŋi kitana, kiyen ŋi kitana. Adamarenme, Alla ra darontaxu be kin adamarenme ŋa. Ke ti islamin bane, ke ti kahirin bane, adamarenme su, a su daro, a su daro. Adamarenme none, a yan pasu none su ko humanten ŋa. Aha. Nga wure he adamarenme sun pasu kun su yi de, ay. Oro none, wati hadamarenme, Jinna, malika, si, hare, ɲogome, o do ke moxo ya. O ga na hon digandi ke moxo di, an ga ti adamarenme, an pasu hosi, hari malika. A keta, o ga na ro walangalande ndi, ke biren ŋa. Adamarenmen su nta hasu malikan su yi. Adamarenmen ɲogonu nan pasu malikanu ŋa. Xa malikanu ɲogonu xa nan pasu adamarenmen ɲogonu ŋa. Annabi ɲimmun do xifaru, kun nan pasu malikan dambe su ya. Malikan dambe su. Bon, kun ga na bono, Jibril do Mikayilu, Israfil do Azrail, kun xa nan pasu, i na siren su ka humanten xa di. Bon, ken ga na bono, Alla komo su du benu ga ti annabi ɲimmu yi, kun xa nan pasu malika kuttu ŋa, himbe ga ti ko malika noxati ya. Bon, ke ni aqida Ash'ariya ŋa ni yere. Bismillah. ورزقناهم O da adamarenmun ŋarjaxa. من الطيبات Gilli aywa ho sennun ŋa. وفضلناهم O da adamarenmun pasangundi. على كثير Aywa ho gabe maxandini. ممن Gilli yemmun ŋa. خلقنا O ga ra kun taga. تفضيلا. Aywa fasangundinde ya. Ra kun wara ko moxo yi ga hon senninni. O ra haso taga ho kutu ŋa, a songon taxu gabe. Ku gabe. Bismillah. يوم Ya Rasulullah, an ke na kotan simma. ندعو O ga wa xirindini. كل أناس Serinne be su ya. بإمامهم. Ti i imamun ŋa. Arabu xanne imam. Wa be su xilla xara kota ti imamun ŋa. Imamu ni mani Arabu xannen di. A wuri gaben ni de. Ŋa laxara kota ke su ɲaana. Alla ga ra digame yugo a koni Arabu xannen di, a logonten ni. A logonten ni. Imam, salli almami ŋo xilli, be su xilli ti i almami ŋa. Be su xilli ti annabi ɲimme ŋa. Fulani yummatonu. Be su xilli ti kitabe ŋa. Ken imamu ɲugoy. Qur'ana dunkonu, Injili dunkonu, Tawrata dunkonu. Be su xilli xana a ti gollen ŋa. Xeerin dunkonu, a bonen dunkonu. Gollen ŋo walangalin xana, sumen dunkonu, sadaxanden dunkonu, hijin dunkonu, jakka bugundanu, xeeri ɲaŋanu. Be su wo xilli xana, ne gamune, a ti madhabin ŋa. Shafi'in ko, Hanbalin ko, Malikin ko, Mu'tazilinu, Rawafidan, Ash'arin ko, be su wo xilli xa ti tariqan ŋa. Qadirin ko, Tijanin ko, Naqshbandiyinu, Rafi'in ko, Shazalin ko. Laxara kota, be su wo xilli ti i gollen xay. An duna da ŋa ni golle be, salli xillanu, almaminu, xaranŋanu, aywa, xarallenŋu, sellindanu, monsonŋu, wayu, be su wo xilli xa ti i gollen ŋa. Ke su ya toxoni Arabu xannen di bi imami. Parce que laxara kota jamanŋu kappa me ya, o tila xarana mboxe na su tire, himbe ga ni himbe na su wari dura. O be su wo xilli xa ti ma toxo ɲe, laxara kota an ta xilli tan pawa toxoy de. Aha. Hulani remme na ma toxon ka hanga. Be su wo xilli ke moxo ya di. Parce que Alla toxo ɲeni ti As-Sattar, wa suturandana. Wa komo komo ni, aywa, a na a jenaremu, jenana yaxaru, wala kunna suturi. Inta yaxunu ti ke moxo ya. Nabillahi Isa, Alla komo xoore ɲeni. An ta ri toxi baane, nanti Alla ra be su xiri ti haba, ni ke baane xiri ti mayi. A na bugi baane. Be su xilli ti ma toxo ŋa. Sikka nta de xoni, be su an ma da an sara. Ŋa an pawa ni koyi, bon, ken ni gundo yi, ken Alla ya maxa, a da ma. Hassana a do Huseni, wurgintaxu Ali renmun su da, a wurgintaxu be go kuda, i ra kita di ma yayi. Alla ni xiri laxara kota ti Fatima renmu. Ken na hangi kama dinanta anti da ti Ali renmu. Ko digamun ku suwo tafsirin kitabun di. Arabu xannen ŋa su kinni. Bo hari ginde tafsiri kurunbanu ɲeni, i ma i no nan xaso, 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 xaso. Nxa Arabu xanne al imam, awa ke su kinni. Tanna simme ken kota ŋa, komun go xilli kota be. Bo ke xiri moxonu ni, simme ken ŋa nan kanu de. Kuna gollen siren ni de. I maxa n xiri garanton ni de, i maxa n xiri sallimbalinun ni de, i maxa n xiri munahaxinun ni de. Bismillah. فمن A ti yemme be, أوتي كتابه i ga ra ken ku i gollen kitaben ŋa, بيمينه i tayen ŋa, ki kotan ŋa, ken ni wulalinginton ŋa. فأولئك A ti ku maxa n kuto siru. يقرؤون Ku wo xarana كتابهم i gollun daren ŋa. ولا يظلمون I nta ku toɲana koyi na ho bugiya, mana ho kahi maxa. Hari an na ke amundi awa, tamar xotten ga ri ligante me. I nta kappa i golli buren ŋa, i nta baka i golli siren ŋa. Arno ka hukun. ومن, a ti basa yemmen be, كان ken yemme ga ɲa, في هذه ke duna di, أعمى a hinkinten ga ni, فهو ke kamanen xa, في الآخرة laxara أعمى, a na to hinkintaxun di, وأضل a na ɲa a ga n samunta, سبيلا awa kille, duna di an ɲaxen ŋa nan wuɲi, an da killen ŋari, فمن أبصر, awa himbe yaxen ŋa nan wuɲi duna di, an ga da killen ŋari, awa an ga ɲimme da. An ga na hinki xa yimme, laxara a na to ken pinkintaxu di. Bismillah. وإن كادوا Makkankon ti Muhammadu, a to, hoyenko, Taifanko. Aywa. Taifanko, wotinda ti Saqifu qabila. I ti Muhammadu, o nta ro an dina ke di, hinu wari ma o nda gemu ken di. Hana hana, an ŋo danfara ŋa la o do kutun naxa, o na ken ɲa waso digame o do kutun naxa. Bon, kun danfara ni maniya, o kun maxa jakkan bugundi. Kure ɲugo wutiye ŋa na kiɲe, a nta wajibini o ku kamma. O nda sallini, o sikino xaranŋe ɲa, o nta bipi, o nta sujudini. Ke biren ŋa, ke ɲa danfara yi o ku do kutun naxa. Sine ŋa na kiɲe, o yime ga na himbe kini, ke ɲa ŋa ndi jakka, ayi. Kuren pi ŋa na kiɲe, o yime ga na sereye wara, me nan di xaraɲagundu, xaraɲagundu, ayi. Salliye ŋa na kiɲe, ko toxo sikki, o siginten ŋo xaranŋu ɲa na ɲi. O, i nda ti koni koyi, a, kuni Saqifun koni, ku do kutun ta bana ha. Bangana dunge ke ŋa, o dugini. I ra ke koni. Bon, a hillandi, aywa, bori me go ko maxa toxo ni ti Lata. O ŋa na silami ŋa, nka an ga toxo maxa sini bane. Awa, himmenu go ri kuyindi, i do naburen gabe ŋorni. Donc, yirigi xallen nabure, o ke ligana. Bon, ken palle, o wa toxono. O wa karna na bi. Ken ga na bono. Aywa, o ga kampalle, an nan ti a xa ni hurumi ɲi, basa an da ken me ɲa Maka kampalle, an ti ken ni hurumi ŋa. Ba mo ku dabar. I nda ri kata ŋa Arabunu, tan da ken ɲa mani sabura, an wotini Alla an ti na ɲa. Alla fare a kuru. I kunda simma a ga kuru tarni duniya. I tamai. Bon, ken noxondi aya ke yanqa. Bismillah. وإن كادوا A ti Saqifankon tinto koy. ليفتنونك I yirna njarabi honne. عن الذي Baka ho maxandini. أوحينا O ga ra ken barena. إليك. Aywa katanga. لتفتري. غيره. غيره. Ko sabura an na ken tana garen kutu. علينا. Na sagoya Alla fare. وإذا. Tanga nda kenya. I kun ŋa ke ɲaana. قليلا. I min jallingi. ولولا أن, ku galli gambe, ثبتناك. Ya Rasulullah, o ga ra an sabatindi tonŋun kamma, لقد كدت. An ɲi ga tinto, تركن. An ɲi milene, إليهم. Katta saxi fankon ŋa, شيئا. Hari honne. قليلا. Hara ga na loxo moxo moxo. Basa, i ra here ɲe digame keni moxo siri, moxo siri. I malanga moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. O ga n paxana an dema, a ga ɲi digamen futu futunu. An ɲi duŋene honu xoni, hara ga na ɲa honne. Bon, keni, ke ta ke, comme Alla ra Alla faren dema, ma ga ra xoni moxo be. Alla ra yida. Bon, ken sabuda, Alla fare لم يركن ولا قارب. Alla ra dema bati. Donc, Alla demande ngari bane kene, a maxa mile katiya, haramati do yimena ɲa, Alla demande palle, a ɲa ɲana. Mais Alla demande nga wono xa. Keni ken wurna maɲa. ما ركن وما قارب. Azim. Qur'ana wo honu su masal no da honni moxo ɲa di. Ke min ga be ɲaana. Aha, na langa. Aywa, an ke sago be sirengani. Pour in ga ta ɲaana ina kun sani wa ko nanda. Bon, na ke a rempli, ke wo ŋa sabu yi na silama ŋurondi. Donc, ke min ga be ɲa wo duna har lenki. Silami, an demande wo demande, a ɲa ɲime bane ya wo, a ɲa an debe ŋa wo, a ɲa an taxuraxe ŋa wo. Ŋa ɲaana an da, ken xonni xeeri ŋa de. Ma o n ka huna ɲa, an ga na himbe kita, ma o ke kinni, ken xeeri ŋa de. Mais wo himbe ko nanda, bo ken teri ga holo. Ken ŋa nda hoyi, a ro Alla xallen ŋo gemme diga. An de hoyi, a ro Alla xallen ŋa na gemme, tanŋo Alla duku. Alla duku. Ay ken balle, salle ɲaana Alla ya da. Jihadi ɲaana Alla ya da. Jakka mbaga Alla ya da. I kunna lata i borin kuyelli ga. I na ɲaani yimare, ma jorna kini Alla farenŋa. Na Taifa kampalle ɲa, huruminŋa. A ho nda kini Alla farenŋa. Nga Alla faren xalini mani ya di, silamaxun na lada. Awa munda be su ɲa silamiya. Mais ken di moxo wo moxo, a di be su bana kuyi, o su sallini moxo bane a di, o su jakka moxo bane di. Kure ɲuwute ŋa na kiɲe, a hinŋo kurin kana, ken maxa silamin kana, ken maxa, an da wara yoke be do, suwa yoke noxondi. Hurumintano kampalle ŋa ti wajibi ɲani. An ga na ɲa ma, an ga ma ɲa, ke ɲa maxa ke ɲa, an da bugu Makka xalle ŋa, a do Madina xalle. Yo, o ke ta, ken ni himbe ga wa ɲi me xere xa. Bo ken xo ke noxondi. Alla faren danke, ho ntarno Alla faren jubandi ke. Ya wa munda xoni be su ɲa silami. Bo ke bire ken ma diga ken da, ma har na hoy wa an ken bane xere xere ne, maxa taxuran xere xere ne. Nga shartu ni benu ga kone, a ɲa na sabu ya na mugu silamaxun di. Maxa dunŋe de. Maxa dunŋe de. An ga dunŋe bane, wa Qur'an ra an gotondi hoy woy, an mungu kinŋa de. An mungu kinŋa. Alla na faren tanga, o Alla ɲaga a no su tanga. Mais bonondano, wuran batte daiman. Na horan jubandi, an ni sagonya. Na horan jubandi, an ni sagon koni. Bismillah. إذن. A ti ken biren ŋa an ga ni ken ɲaana. لأذقناك. Wallahi, o ɲa an temundini. ضعف الحياة. Ŋarintaxu ɲangan xataye jidi jidinten ŋa. وضعف الممات. A ro kallen palle ɲangan xataye jidi jidinten ŋa. Wallahi, o ɲi ken ɲaana. ثم. A ti ken palle ŋa. لا تجد نصرا. نصيرا. An ma i demandaana ɲini. لك. An du dangani. علينا. O ku kamma de. An tanu. Wala ke koni Alla fare na ken ni komen kanu de. A ti Alla fare, wallahi, an ga ndaro dira ke ke. Ti silamaxun kelen ŋa ni be su ɲa silamiya. N ke ni Alla in kuna tinduya. Min ga ra an temundi, ŋarintaxu ɲangan xataye jidinten ŋa, a ro kallen palle xallen ŋa. Wa demandaana nta kitena maxa xadi. Ke biren ŋa komen kanu de. I nda na hakanda, a ro Alla xallen ga nta gemme kanu de. Alla ti Alla faren da tanda ɲa. Ke biren an ken xa. Qur'ana kini Alla da ɲi. Ki xote su a na jonko Alla faren ŋa. Ɲa wa de sere su ga wa moxo ndambe ke ɲaana. Hi, an baga kitiya di. A ga nta soro. Nta soro. An wa ni himbe sabuda. An nta sorono, wa ko nta xa sorona ma xadi. Alla tilawo, ثم لا تجد لك علينا نصيرا. An ga nda ro ku moxo na modi, an nta xa demandaana kitana an dura xari abada. Ay, Alla ga na bo komen demani de, horan demani. Sere su. An na wali daiman hinga bono da da ya, daiman butin baka da da ya, daiman hajun bono da da ya. Bismillah. وإن كادوا. O kini na toxo Makka, ke ɲa. Bira ke be Alla faren ga ri Madina xana, Yahudiyanun xa kota yi woyi. Aywa, basa Alla faren liye ma lungi da. Hasida xo sabura, i ri Alla faren ŋa. Digamen sire, nxa lamuriyen bure. I ti Qasimu haba. An ga tu yere nti annabi ɲimmun kara yi de. I kara ni Shami ya yi. Nxa, ko man kaba digana no, Ruminu ŋono. Tonŋu, tonŋu, an ga ni annabi ɲimmen ŋa. O ke biren ŋa, an ŋo digana no. Nxa an kanna kun ŋa, hankamanu benu gona, an ŋo kanna kun ŋa, kun Ruminu ŋa, an ŋo kanna kun ŋa. Ken paxati, Romu ya na non koloni, ku maxa. Alla fa sallama a ri moxon sorondi. A ri kure. I giri, i kiɲe Zul Hulayfa. A diga wucce ɲa no, moxo be jamange wi ɲini no, i wo digana. Aw kuma na Alla dugu, a na dungi da. Ken ga na ya waxati ke be, jamalli Alla ga na dungi ken di wo baka. Bon, ku ayanu be hayarne sisa, ku ayanu ri. Alla faren sage. I be ga ɲa sabu i Bani Qurayza, a ra Alla faren ŋara kun ŋa ni gajaŋe mana buraxu ni kari. Bani Nadiri, a ra kun girinde baki ta xura ŋa wuccinne halle. Bon, keni, koy Makkan sora ɲeni. O ga na ti aya keni Madina aya ŋa, kena ya ŋa sabu. Kafirun da fitina, ti wo golle yugo walla kane. Madina ŋa Yahudiyanun ga ra fitina, ti wa bugundini Madina an diga Shami na ni Alla ma dunŋa da. Ŋa su ko mande Alla ra dema. O ga na ti xa Makka aya ɲani, a wure wo ɲaana, Makkanko nda lamuru nanti wa n bakka Alla ŋuɲanxoten kamma. Nxa Alla ro an di naxa, i ma katan kalli, i ma katan sitini, i ma katan xatan. Donc, aya ke a kun bintu jabe. Ken dayima o na to Alla demande ŋono, Alla faren batte. Demande be ga ni yaxara ŋallen demande, a ro manan demande. Bismillah, wa in kadu, a ti, ya, Madina Yahudiyanun tinto, i wa ɲogo ɲogono, bakka Madina ŋuɲendi, kuda i na n bugundi, bakka Madina. Ken, awa, ken biren ŋa an ga n bakka de. لا يلبثون. Alla ga n dugina an da tan nan diga Shami. A ti Madina Yahudiyanu may wuccinu xari koy. إلا قليلا. An ken palle Madina, an bugu halle Madina, ma ga nta wuccinne, i su ɲi halakini. Ken moxo baane xa ni Makka kahirunu, i tinto, i wa ɲogo ɲogono, ti wa n bakka Madina, bakka Makka, o na kari, o na ro kaso ŋa, o na xata bakka. A ti ginde Alla ga dunŋe, i ga ni ke ɲaana de. An ken kara halle, ma an diga halle, ma an lo halle kaso ŋi maxa. I may dallana Makka debe noxoni ma ga nta wuccinne, i su ɲi halakini. Man sabuda? Sunnata man, a ti ke ni yemmun diga kille xasen ŋa, o ga ra kun parinaxu, an ke mawla mini kane, lo harun ŋa, hare su, a ma bugu deben di, ma debe nugun ga halaki. Debe ma halaki hina, na toxo hare ŋono. I kun ŋa simani wanke bugundini na hese. An xa na ni, i nda kata an bugundini su. Ti kun bugu moxo bure ke, gella kan tale wuɲime. Bismillah. ولا تجد تحويلا. An ta yillandana ɲi. O ku diga kille xasunda de. A ɲa anta yi, gilli Alla faaren ga, Alla ga duŋe ta bugu Makka. Gilla ga bugu Makka, ma kota be a go sagene rini, Makka ma xeeri kita. Ma xeeri kita. Honsu bono ma, honsu, honsu, honsu. Ligaranta hoya. Ma wena pelengeti na. Alla faaren sage halirni na Makka wasani, Makka ga sage yo kenya xari. Bismillah. أقم الصلاة. Kebe Alla fare, an nan sallin dumandi. لدلوك الشمس. Awa, na wutu kiye ɲinge ŋa baka kamun na ganendi. إلى غسق الليل. Katta wuron bitan binne ŋa jonkoyini. Ken paxati salihana ŋo ken noxondi, laxasara ŋo ken noxondi, kuturo ŋa di, saxo ŋa di. وقرآن الفجر. Parce que kiye ŋa ɲinge bane, kebe salli waxati nun suro. Honde baka horno, honde baka horno, honde baka horno. Na wutu kiye ɲinge ŋa, awa kata ne gamundi bitan binne xana go bakadi, a so ken noxondi. Bismillah, وقرآن الفجر. وقرآن الفجر. Kebe gani, aywa, Qur'ana xana xaraŋe ŋa hajirin paxati, an na ken xa dabari. إن قرآن الفجر. An na to Qur'ana xaraŋe hajirin paxati ŋa. كان. Ken ɲa. مشهودا. Awa, malikanu ŋo sedinai. Na ga dubane toxo a ga alhajiri salliye ŋa, ken paxati, kiyen malikanu ŋorni, wuro malikanu ŋo digana. Aw ŋena malikanu jondi. Ya sawuni, o ku madhabin di. Awa, salli nanu biga ko Alla maxa. Imam Malik ti, ku soxoba ɲeni. Basa aw ɲana wuro malikanu jondi, kiyen malikanu benu gari xa, aw ɲani jondi. Bismillah. ومن الليل. Allah. Ye sawuni Alla ga ti, an paxare toxo sallundi, والصلاة الوسطى. A do salli naxando. A ken di soxoban salli ɲeni. Sira sango salle be ɲena. Awa ina malikanu jondi nxa i hilli wuron xallu na kiyen xalle. A ken di soxoba ɲe de. O tanna an paxare toxo ken di de. An ke wo saqa nan xenxe ma kiye ga bugu nan du tugu ko tasu. Ay wuro malika ŋo digana awdi Alla. Aywa, ama sallin jori de. Kiye malika ŋa na gana diga, a ko salli ŋa ga salli, a ray waxati mbugu de. Ya sawuni, tanna an paxare to ken ni maxa sigi ken na ɲa de. Alla ran ken daro. Malika du 10, ma 10 du halle, wuro su, ken wo kinnaŋa, ke su a wo kinnaŋa. Kun ŋo ni me ɲa ke ŋa waxati be, ke ŋa ɲi, ken paxati a ɲi an jo ken xadi. Ke sawu tanna an paxare to adi maxa sigi ken na ɲa. Maxa sigi ken na mugu moxo dambe su di, a to a ma soxoban salli. An ga na kata ɲaana jamandi, ke ɲa me nta di, ke ɲa me nta di, ke ɲa me nta di. Ke na mugu xa na ta ma soxoban salli, ke na ŋen diga moxo ŋa. Honta bexunta ke ŋa, honta xoninta ke ŋa, honta bononta ke ŋa. Bismillah. ومن الليل. ومن الليل. ومن الليل. A ti gilli wuro ɲugo xay Alla fare. فتهجد. An na ŋari ngiri. به. Ke Qur'ana ya. نافلة. Ken ni farida jidinde. لك. An ken baane kamma. Ken ma wajibi kutun kamma. Kutu ku o na farida no ku salli ken no su ya ŋa wurondi. An na ŋari ngiri ti Qur'ana xaraŋe ŋa. O ra ken ɲa jidi hoy an ken baane kamma. Ya sabuni tahajjud, babu ni wo Cheikh Khalil khussa nabi, Alla faren xere xere hinu, honu wajibi a kamma, a ma wajibi ku kamma. Honu diga da, a ma digo ku da. A ho ga wajibi a kamma, a ra ken su ɲa. Nga himmenu ga diga da, a ma ku ɲugonu ɲa. Gabriel, wurondi nan xenxe, nan ta nan giri, ke ɲa toxon ti ŋari ngiri. O kutum pakendi, wajibi he. An da lunŋa nda, an na hilansu salli, an nan saxu. N ga na n giri na nahila, an ken xa halle ke ɲa n pasay. Nxa Alla faren pakendi ma ga ra ke ɲa ɲa, ma ga saxu nan tila xara nan giriya. Bismillah. عسى. Awa sini. أن يبعثك. Rasulullah, yan kaman na ŋundi. مقاما. Awa sigi dingiray. محمودا. Ken tigantingani laxara. Be su wa tigana. Toxo ke ɲaana. Laxara kota, Alla wo place ɲugo kinnaŋa. Be su wa tigana. Be su wa a me munda ŋa nda kitana. Ken xanxayi, xanjonde xoore, kiten birandi laxara, ke birenŋa ken ni maxama xoore, alli be su da. Toxo ke ɲaana Alla wo ken kinnaŋa. Bira ke be su ga na meɲi birandi, hon su wono, yimbelli gorin kati, a lixe ɲimme do tawyen do jiberen do futu jin samuda, fa kiyen ɲanka nan kiɲe ma yonkolan paken. O na ri kato hawa Adama yi, o na ɲaga xanjondenŋa, kiɲe Alla yi, a na kiten kutu keta, himbe wara na xube, illi an nan digano. Ken wa ɲi tallaha banen kamma, wujine tallaha wa kamma. Futiji, honu xallen ŋoyi karankara, alkaban xote, ŋuno sitira, gijime. Honu xallen ŋo ma i raxen noxoni na ya xarabe ŋa laxendi. Honu ŋa ti wo sehene a worni raxendi. Tawyen maxa. Adama wotini dangani. N ke da yitte yiga, a tinna maxa yiga. Xa ya kata Nuhu ya, kinna ga Hawa yi. I nda kata Nuhu ya, i na moxon kona da. Nuhu wotini n gerin seru langa. Xa ya kata Ibrahima yi, Alla yimmi ti kinna ga Hawa yi. I na kata Ibrahima yi, a na ti n gira garu sikki kutu. Ŋunsu. Xa ya kata Musa yi. A kini Alla si halle manga. I nda kiɲa Musa yi, Musa wotini n gira sere kari. A da kata Isa yi, a yani Alla ɲonkinŋa. Alla ra daro. Na xerexere ti hoya ma me taga hoda. I nda kiɲa Isa yi, Isa wotini, n ke xalle na monta xa suya. N ke serundi ɲa kamane. Ni n batu Alla tanay. Nxa n ke wo ke be ko na xara xa kiɲe Muhammadu ya. Alayhi salatu wassalam. I nda kiɲe Alla fare sallallahu alayhi wasallam. Alla fare ŋotini dangani, ana laha, ana laha. Alla ri n ke a taga ke dangani, a ri n ke a taga ke da. Awo dunŋe mundunu Alla da, yalli na xanjo wa, na ɲaga wa. Alla wo dunŋe na da. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Xanjonda nanta Alla yi, ma Alla ga na dunŋa nda hina. Alla wo dungini komunda i ni xanjo, i wa xanjono, kina jopantenŋa. Awo kenne, awo sujudini, awo Alla tigana ti tigandu ɲugonunŋa, a taga homa kemme ko Alla da hina. Alla wo tina da a ɲonkolan girindi Muhammad. Himbe ga maxa a ko, n ke Alla wa muku ŋa n tirinkana, an ni n xanjo ŋa ɲagande ligana, ŋa n xanjonde ligana, an ni ɲaga ŋa n kunu. I manna halle. An ga na ko ŋa tirinkana. An ga ni n xanjo, ŋo dungene. Ɲaga nan ko. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ken paxati Alla fare ɲonkolan girindini. Ke birenŋa kite ŋo kutuni. Arjanna dun konu ŋorno arjanna, yimbe dun konu ŋorno yimbendi. Ken palle xanjonde hillandi, awa ken xa dabarni. Sere be go yimbendi, hali zarra bane me ga wa kamanen sondomendi, gilli tongundenŋa, kunŋo baka yimbendi ti Alla faren xanjondenŋa. Ke ya sabu ɲa fare, Alla fare, Alla sallallahu alaihi wasallam a tini: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. N ke ya ni adamarenmun kanankenŋa, i yummanken ni n ke ya yi, ma ko waso sabu da de. Tiganden jonjon ni n ke ya maxa, laxara kota, ولا فخر. Waso hede. O hawa Adama, A di renmen su laxara kota, i su yunge jonjo ɲa wure. Waso he. A wuren o ni tu himbe gani, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Alla ra neema ɲuwa ɲa da, a wa konno da. O xa na tu Alla faren ga ni himbe, nanti taga honta hasay. A ko ni kiɲa sabu. Alla faren na salli, a ŋari ŋiri. Bo ke biren ŋa, i da ke ɲa da. Amma ti a na ke ɲa, i wa ɲaana da de. Ayi, i da ke ɲa da, ke biren ŋa an salli, a ŋari ŋiri. Ke ya sabu Aisha do ga ni tana dangani. Maxa an du toro ke su isa, an ŋo salli ne kunno ma an tanu ŋa yiti. Alla ti ya hammaxa, an junubu su ka humanten ŋa, a wa tini Aisha tu da, afala akuna abdan shakura. Aisha, ke biren ŋa an nta ɲaana kome, kome be ga wi kaman hana kufana. Alla ga ra ke su ɲa kome be da, ke biren ŋa ken kome nta xawani kaman kufa wa. Yani, in xawana Alla kufa. In Alla faren batiye, kufanden ŋa ni. Alla faren batiye, kufanden ŋa ni. Haqiqa, Alla faren batiye, kufanden ŋa ni. Alla komo suru, ke me Alla da ɲi da. Ŋo Alla batunu kufanden ŋa sabu da. Yimbe kanne he, arjanna xanuye he. Alla komo ɲugonu ma ke faamu. ولا غير الكتب في ذنوبه وخطراته. النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله. وقل. Duni, o ti ŋari ŋiri, nan salli, nan xenxe, bal na, bana ŋiri, ya ko ŋari ŋiri. An ga nda katta haqqa su ɲaana, katta haqqa su ɲaana, na ra arkanu hilli yo, an da ya naxato yo, an da ya tampille yo, an da ya kame yo. Bon, a ya na hannan xora, moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. Alla fare, sallallahu alaihi wasallam. A ken gon kalli, a wurun na hila, a ma sunxaso ndi wo, a ɲa sunxaso tana di wo, arkanu 10. A wa ken salli. Ke biren ŋa, a wo shafi'in do wutirin sallini. 15. Wa. Hillo kun xaranŋe ken gabe he. A kute ken xaranŋe gillen. Honnati arkanu 10. Ken palle ta wotirin sallin. Hille be haydo me naxa, me soxi, Alla fare la da ɲani, a ga laga doron, a wartana hili sallin. Wa ŋa ne kin jatadi, ke bire ne ta arkanu 15. Ibrahim, an ga ma ken jaate ga, komi ken na la da xasenŋa. Ke bire ŋa 10 ke, an ŋa ken bane koni, an 10 salli, ken da witirin salli. Sun xason di tana su, ke ɲa na, a na hila. O kelli ti ŋari ŋiri, wala ke ŋo xenxene, après, a wa dabar. Wurun salle, Alla komo surun jukku ɲani. Wurun salle, Alla komo surun ladaɲe. Wurun salle, Alla xananu, i xide bugu waxati ɲani. Wurun salle, Alla komu, i Alla gundalle maxu, in paxati ɲani. Alla komo suru, an ta gaba kungo saxa ma soxoba, i ga nta gilina hari Alla gana wili salli, hin ta gaba. Ken piti jukkuya illa dahi. Sere maxa i di domindi, an ga na saxo hon salli, na a ɲeme ma soxoba, an taxa ho salli na xari, maxa an du domindi ken. Alla fare, sallallahu alaihi wasallam, a ti malika Jibrilu ma giri, a wi ke wasini ti wurun sallenŋa. Mi i ra tu nanti Alla komo surun wuron ni nta xenxene. Waxati su a wa koni da, waxati su a wa koni da. Muhammadu, an paxa toxo wurun na hilandi, waxati su. I ra tu nanti Alla komo surun wuron ni. I xen kona lo. Seren ni du xoto, har na arkanu hilliya. Kullo hede. Alla faren ti, أحب الأعمال إلى الله أدومها. Golle be Alla ga wa munda dina gollen suyi, ken ni gollen po dumanten ŋa, وإن قل, hari a ga nda loxo. Wuro su nan do xo na arkanu hilli salli. Ali Alla da din da wuro be an paten ŋa nda wase, an ŋo 20 araka sallini. Alla ko yena randa ke me ɲaana. Ay. An da loxo moxo wo moxo, wo yugo dumandi, ke ɲa li Alla da. Bismillah. وقل. Rasulullah, an ŋo tini. رب. Bira kebe i ra Alla fare ɲamari ta bagan bagan naxu. Alla ta dangani Alla fare. An ŋo Alla ɲaage ɲugo konna, na ŋo ken konni. An ŋo tini n kama. أدخلني. N ga ɲaagana an ni londi Madina. مدخل صدق. Awa, tonŋu do dingira. وأخرجني. Madkhala walma mudkhala. Aha. Tonŋu do dingira walma tonŋu do ndinde. Tonŋu do dingira walma tonŋu do ndinde. Madkhal ado mudkhal. Bismillah. وأخرجني. An bugu xati Makka, xa ŋo tini Alla n bugundi Makka. مخرج صدق. Awa, tonŋu bugundinde, walma tonŋu bakeya. Ay, n bugundi Makka, Makka ni n sara debe ɲeni, n pawan kaɲeni, n xoro yere, n ɲaxini lemun sara yere, n pay baka yere. N bugu moxo ɲa tonŋu Alla, n na maxa sime Makka yi, an na hi ɲaxi bakin kane net. Har na maxa simme, ke ɲi nda. واجعل لي. واجعل سلطانا. An ni ɲaaga nanti Alla, an na selle te ɲa, لي, n ke dangani, gilli an ke Alla ni ndini, نصيرا, dangani demandane. Demande kini ŋa an konnun kamma. وقل. A ɲa ke moxo di, a ɲa ke moxo di, a ɲa ke moxo di. Sabura Madina, a hajun su sorono, hari Makka wasa kota, i ɲi kamananti e, wa simmana koni, Alla faren koni garu Makka keta, an taxa digana do bate Madina xari. A taronda mu a taxati mani, i to ma hoko. A maliya i sagadi, a ti la, kalla, a ti ken ta ɲaana. Madinanko, a ti n ke birantaxu. Aw ɲaana xada. N kalle, aw ɲaana xada. A ra 20 do honna ɲa Makka diga. Ama tono xadi. A ra duwawu ɲa. Alla ni rondi si tonŋu rondi. Kebira an ga na ro noxu si tonŋu rondi an toxono. Ke aya, i wa xa hanan xarana. Sere an ga na yi baka noxu, an wa xarana. Awa bugu moxon newundinanda. Aywa, an gura noxu be xa, awa nunxa newundinanda. An bugunte, an na xara. Bismillah. وقل. Ke biren ŋa Alla fare, an ga na sagar ni Makka, Makka wasayen da ken paxati xara ŋutini. جاء الحق. Tonŋu li, ken ga ni silaamaxu ŋa. وزهق الباطل. A bataran xoni ken bono, ken ga ni kahiraxu ŋa. إن الباطل. Ke be ga ni bataran ŋa, كان. Bataran ma giri زهوقا, a ma giri tara ɲi ma hoya. Bataran xoni diga na ta. Silaamaxu li, kahiraxu diga. Alla faaren ga ri a ro Makka, a ro Alkaaba xurayen di. 360 bori wono. Gumaŋa maxa doko, a na ɲaana surunxi noxon di, aw ke aaya xarana. An da kati himbe yi, na aaya ke xara baane, ke ŋo yerini. A gengente ŋo ŋuɲe ŋa, an balinte ŋo ŋuɲe ŋa, nxa an da guman katinde na ko baane, a wo yerini. Bismillah. وننزل. Bori xoore ɲugo ɲi no, ken ni kire dumbe ŋa, ken ni Alkaaba kamma. Ala Ali wara nan setu, na ken ŋutu na a sere sendi. Ken ni xosa a tanko xallen ŋa. A di o ku wa yanqandini gilli Qur'ana ya, a yugo be, ken yugo, ken ga ni saharen ŋa. Wa yugo yanqandi kun ni hinne ŋa. Tonŋundanun danŋa ni. ولا يزيد الظالمين. Nxa Qur'ana nta kafirinun jigini wo su ya, ma ga nta kasara. Qur'ana yugo ni saharen ŋa, a yugo ni hinne ŋa. Min ke a ro ɲaana للتبعيض, a ro ɲaana للبيان. Qur'ana su sahare, a su hinne. A ro ɲaana تبعيض, a yugo ni saharen ŋa, آيات الشفاء. A yugo ni hinne ŋa, آيات الرحمة. An ga na aaya be wutu himbe da, an da ken ɲa ken ŋa. Walma Qur'ana su ro ɲaana honsu ya. Bismillah. وإذ. A Rasulullah, an ke na biren simma. أنعمنا. O ga neemandi. على الإنسان. Seren kafirin kamma. أعرض. A na kusa ga balle ku fanden ŋa. ونأى. A na lato. بجانبه. Ti tatten ŋa, a na waso, a na janka. وإذا مسه الشر. Nxa bonen ŋa na meme de a kori xotalli. كان, seren kafirin na ɲa. يئوسا. Aywa, gigaran kutana ɲaŋiya. قل. Ke bire a ti kini, awa kahirin gollen ŋa, o ti kahiri o ro mani ya fisirin ŋalle. Aha. An da xeerin kita, a ma ya simmani wa kitana. An ta ku fande ɲaana, a wa wasunu, a wa jankana, a wa du xorondini. Bonen ŋa da kita, an ta Alla hinnen jigini xari. An wutini ken danŋa ni, كل. كل. O ku danku. يعمل. Be su n golle. على شاكلته. Illa halan kamma. Kahiri di golle a di moxo, islami di golle a di moxo. ربكم, a kaman ŋa. أعلم. A ya ni tuwaana ŋa, بمن. Ti yemme ŋa, هو. Ke yemme, أهدى. Ke ŋa n kandanta, سبيلا. Kille. ويسألونك. Ya Rasulullah, Yahudiya ŋa n tirindini. عن الروح. Bakka ɲonki maxa, ɲonki be hatengo ŋarni tay. Yahudiyanun, naam, nxa Makkanko ɲanki Yahudiyanun ŋa Madina, hike ga joppe. I ta ŋu gene xaranŋanun ŋa taxe ke di. Aywa, yugo bugo maxa, a ti an na ke hamundi, i ni annabi ɲimme ɲeyi. O xoni watu dunteŋe ɲani, tonŋu konnana ɲani, a wucce, a ga na ti himbe xoni tonŋu ɲani, o saxunteŋe. Nxa a ro himbe gari xono, o nta ke moxo tu de, o ri katanko ŋa ŋuɲa xarantenni. Yahudiyanun ti danŋa ni, aywa, ke biren ŋa o hinu sikki ko naxada. Xara tirindi ke ŋa. An da su jaabi, garante ɲeni. An da konta su yi, garante ɲeni. Nxa ga nda ho jaabi na ho toxo, ke biren ŋa tonŋunte ɲeni. I ri, i da Alla faren tirindi. Hinu ku sikki. Yalli ɲonkin xibaren na kanka. Ɲonki. Honnan xa ɲugonu. Aywa, jaman panandi. Aywa, i tunu. Awa, i xibaren na kanka yi. Aywa. I ri, i da Alla faren tirindi. Honnan xawo ke xibare. A diga ŋuɲen xenpanŋa kinbakandi, a do xenxenan. A do ɲonkin xibaare, a do Kahfi dungonun xibaare. A ra ku sigi konni makan konna, tindari na Alla faaren tirindi ku. I gari i da Alla faaren tirindi. Alla faaren xa diga gan sagi, kumbani mo jabun kinna gay. A ma ti insha Allah. Aywa, ken xa ɲi duran pitanay. Wahayin dalla. A ma ri. Bito 12, bito 15, 40 kota, kota su, ke ɲa lidaw. Wodi Muhammadu ti xumaniya, an ga to xumani ma kiɲe hino. Yo. Oha, o rando Qur'an ɲaga mo gani. Kota su, wurnan sagi. Allah subhanahu wa ta'ala, a komo tinte. Sere kutu maxa, komo suru maxa himbe gani ko sire ŋa de. Allah komo tuntu maxa ken hobri. So Allah komo tinte. Kungara adabun bonondi bane a ni rigana. Xa diga le kumbani, a ma ti insha Allah, ke sabura wahayi ɲa konni, a ra wahayi liga. A ma ri. A xoto Alla faaren maxa, i wo digamu be konni. A ga lunŋo Alla ra waxati ke be, Alla faare na, a ga ra koma kun koye. Digan pana be gari, Alla ti Alla faaren da, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Rin digan pana an da Alla faare. Hollo go moxo moxo Alla faare maxa koni xari nan di ŋo ke ɲaana, wala manga ti Alla ga na dunge tay. Ken digan pana. An ga ti ŋo ke ɲaana doro manga ti Alla ga na dunge tay. Ken bali maxa. A ra tumindi hina jukuma. Bo ken balle a ra Kahfu dungonun xibaare liti والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. A ra ken ko na ken ɲima. A worni kane, insha Allah. Ken palle, honnan kay be ga diga ken, ken nan ken bando hoyen ken bara, ken koy. ويسألونك عن ذي القرنين. A ra ken ɲa ken koy. Bo ken sikandi ŋa ɲonki. يسألونك عن الروح. I wa an tirindini ɲonki ŋa Alla faare. Bismillah, قل, an ŋa tini dangani, ɲonkin xibaaren ŋa, ken gillin kaman pinu ɲa yi de, ani Alla tuwaabu ɲa di, an kun ta ken tu. I ma an kun ku, gilli tuwaabun ŋa, ma ga nta a yugonne. Aywa, an ŋa tu ke ma jaabi de. Ke jaabi. A ra Kahfu dungonun ko na walangala, na Zul Qarnayn ko na walangala, me ke ga. Ke bira ken hujja ŋa Yahudiyan kamma, ken hujja ŋa Makkankon kamma. An da hillo jaabi, na banen toxono ken tongunde ɲen. Ke bira banen pay ke. Har lenki ɲonki ŋo ke moxo di. Seren nta moxo tu. O ra watten su yaxe mundu, Alla do tuyindey. Nxa ɲonki ɲimme yimme ni maniya. A rono xa moxo, a baka xa moxo, a na taga hondi xa moxo. Ay. Qur'ana ga ma himbe nugune koni, ke ɲa ga tuyiniya. Ya ga nta tuy. Bismillah. ولئن شئنا. O ku tunga ŋa na xanu. لنذهبن. Wallahi, mo ga diga ti tuwaaxun ŋa, o ga ra yimbe harinaxu, katange molaminiya, o na mungundayi, o na burun xa baka gapundi. ثم لا تجد وكيلا, ken palle an ta ri be sanani, an du dangani, ta saganden ŋa علينا, o kamma de. إلا رحمة, o ma Qur'ana toxono, ma ga nta hinne sabu dangani, gilla an kaman ŋa, an kaman pasangontaxun ŋa, a ma giri, an ke ma wala mini kamma, كبيرا, a xorini de. Waxati su Alla wa munda. Ke bira ke moxo di. Alla xo ma Alla faren mungundayi, a da Qur'ana xa toxo maxa. Xa bira mi o yimme ga nda bara Qur'ana yi. A Qur'ana wo tini Alla dangani. A wo tini aywa, Alla faren ɲummatonu. I di n payi ni n toxono de. I nta gollini ti ŋa, i nti n xarana. Sere su nta ŋuɲen kamma lenki himbe wo gollin ti ŋe. Ken ŋa na ya waxati ke be Alla Qur'ana sigindini katiya. Gappe ŋa na yi no, an ga na ŋuɲa, an ta hari baane walla di. Na ɲi o ya ga Qur'ana yi, ken ŋuruna a ɲa moxo mo hari taga ho baane, Alla maxa ŋuɲen kamma, himbe go golinti Qur'ana yi. Ken kamma ŋa nta no kota su, ken kota Qur'ana, an da ɲa wurundi, an ta kirana yere, an da ɲime kina, an ta wuyini yere. Alla ra ko da li nanti a sewi da i na digandi, wa warna digandi xa. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti. لئن اجتمعت. Wallahi, seru ŋa nda ka homa meya, والجن. A ro jinnan su ka homa denga, على أن يأتوا. Nanti i sulli, بمثل ti ke Qur'ana meya, awa walangala indi, a ro kempanke indi, لا يأتون, i ra nta katarini, بمثله. Ti Qur'ana menga de. ولو كان بعضهم. Hari serun do jinnan yugon da ɲa. لبعض. ظهيرا, demandana yi, لبعض. O yugonun da i ra nta. I ra nta. I ga ti لو نشاء لقلنا مثل هذا. An da lunŋo do i me a men konni, Alla ta ga gara. Hari duna su ga nda ka ho me jinnan do sere. I ra nta me konni. Kille me kiɲangu makango bane, a ga ra nta. Xara hay. Xad soran tamiya, i konto. Xad sora bane, i konto. Xad aya bane, i konto. Bismillah. ولقد صرفنا. A ko tunga nda yilla yillanden do banganden ɲa, للناس serun dangani, في هذا ke Qur'ana noxondi, من كل مثل. Gilli megan ka go be suya. Wara misalin sukini, haqire misali. Wara sukini. فأبى. Xa ku sawura i na waji. فأبى أكثر الناس, xa serun po gabe mbara honsuya. إلا كفورا. Ma ga nta fisirin Allah, po gabe ma dunge de. An ga na ya Qur'ana, a da honsu kiɲe ken panga. Bismillah. وقالوا. A ti Makkan kondi, لن نؤمن. O nta tongondi. لك. An dangani Muhammad Lamini. حتى تفجر لنا. ينبوعا, manganda ji ɲaxun boxo boxo. من الأرض. O ku dangani gilli Makka ŋuɲenga. أو تكون جنة, ma naxo ɲa, لك, an ke Muhammadu dangani, من نخيل, a ɲa tamaro naxunŋa, وعنب, a ro inabun naxunŋa, وتفجر, wara laxun nan kare, خلالها, naxo ke noxonni, تفجيرا, kara karandeya. أو تسقط السماء. Ma, an na kammu ɲerendi, كما, koy moxon be, زعمت, an ga ra hanka burun konni, علينا, o kamma, كسفا, a kutukutunten ŋa ni. أو تأتي. O nta tonŋundini ma na li i mexa. Billahi, ti Alla jatinŋa, والملائكة, an do malikanu na li, قبيلا, yaxaran ŋallen ŋa, o ni waro yaxen ŋa. أو يكون لك بيت, o nta tonŋundini ma konpe ɲa an ke dangani, من زخرف, gilli kanŋen konpen ŋa. أو ترقى. O nta tonŋundini ma an ga sege, في السماء, kammundi, ولن نؤمن, ti sege sege ma de ŋa, nanti awa wurin diga na li ayi, sege sege ma o na waro yaxen ŋa. Wa o nta saxayi mexa, an ga na ta sege. حتى تنزل كتابا, ma an ga nda kitabe yanqandi o kamma, aw sahanten ŋo ken noxondi, o yimme na xara. قل. I da ko a ko Alla fare an dangani. A ki gabo de. An ŋo sini da Alla fare. سبحان ربي. Subhanallah, subhanallah. Sinna wo in kamanda. هل كنت. Ken bire ŋa wo, n ke domin tina ga dan ti n ke Muhammadu ɲa hotana yi wa. إلا بشرا. Himbe ga hiti sere. رسولا. Himbe ga hiti hare. An go na himbe mundu, kini Alla golle. Kini kamane ɲa golle. N ke do ma ko na ga ra hinan dingeni Alla ya. A ga ra himbe ni mundu ti a ga nta saxa minga nda ke ɲa. Alla ya na ke ɲa. Kini Alla golle ni. Subhanallah. N ke do ma ko na ga ra n di ni hotana yi hare halle ya. N ke do ma ko na ga ra n di ni hotana adamare men balle ya. An ga nda hare adamare men ga ra Alla golle ŋa. Xara ga haqiren pay de, kini haqiren dalle ni. Ama ko sere sura tini Alla, ama tini malikay, ama tini jinne, ama tini wokle. Alla komen ɲa ni, Alla hare ɲa ni, adamaren ɲa ni. No Alla komaxu, a ken da laqe haga. Alla haraxu, ken da laqe haga. Nxa a ra nta Alla golle ɲaana de, kuni Alla gollu ɲi. Bismillah. وما منع الناس A homa surun kaba. أن يؤمنوا In tongondi. إذ جاءهم Biran be kanda i ŋa ri ya. Illa an ma ga nta ku ya ni. قالوا. Na karindanun na ti. أبعث الله. Basharan, Alla n xindi hate gangeya. رسولا. Na ken ɲa hare, ken ɲa na xa moxo. Ke ya ni de. Seren ko gabe ro n balaxu, Alla kille ni na ke ya koni. Alla na sere xi hare ŋa, ken ɲa na xa moxo. Alla ga nda lahi na, a na hari liti. A na ɲa na malika ɲi. Nxa sere, a ke ɲa na xa moxo. Ke bire, parce que o su wa n bana, o ŋa tu ŋa ma tu, o renme ɲeni, o xoone ɲeni, o gida renme ɲeni. Ke ɲa na Alla hare xa moxo. Hande ke n baka mina. A ti fo ma surun kabarunu Alla kille ni ma ga nta ke halle. Harsa daiman ke ya ni, na nexu me, na Alla fasoŋuntaxu, na humu Alla komunda. Ke ya na be su taxen bonondi, ke ya na be su taxen, ho taxen ŋa bono, ga na taxen bonondi. Amma Iblisa wari, ana khairun minhu, n ke n pasay. An ni n ke taga ke, an da ken taga ti. Fasoŋuntaxu na Alla ya maxa. An da lunŋa da moxo be, a wa kinni komi a ke moxo di. A ga wara ɲin kulandi ta, o su n bana, wumi n garo ken xama ma kita, hajun bono. Ke ya na seren po gabe koyrono Alla killen di, ke ya na seren po gabe na wolin na karnana ŋa. Taga su, su hajun ga bono, a sabun ni Alla ko moxo yi. Alla xa nta maxa nan ta ŋo ke loxono, ma ŋa korindini, ma ŋa la. Alla ko moxo de, a ga na himbe daro, ma ŋa ra daro. A na himbe xanu, ma ŋa ra xanu. An ga ra ken tana ɲa, an pajun ŋa bono. Ken wajibi ŋa. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, ŋo tini dangani. لو كان ملائكة. I ga ti malika ɲan xabana li. A ki da ti ya ginde malika ni Allah subhanahu wa ta'ala. A wi du yanqandini bire ɲugonu ŋa na ɲoro o haqqen ŋa. Nan si hoda ti haqqeren digamen ŋa. A ki da ti basintare tangi tirnini. Ginde malikanu ɲa ga wo. في الأرض. Ŋuɲen di. يمشون. I ga wo terene. مطمئنين. Koy wo tere moxo ke. Ke ŋureni malikanu ŋuɲen di tuŋen. Nxa i nta koy yoku moxo, o yaxe wi ya wa. O yaxen ti ya, i wo do batte, i wo rono do batte, i wo bakka do batte, i wo sahandini, i wo tangana. Mais o yaxe wi ya wa. Nxa ke na ga tire, يمشون مطمئنين. I ma ti i nta yere. Nxa i nta terene koy wo tere moxo ke. I nta maxa fagini yere koy o moxo ke. N karani yere, n deben ni yere, n lemmen ni ɲaxen ŋo la. Worni i golle ɲa, i wo segene, o digane, i wo sagene, o digane, i wo sagene. Lemmen ti maxa, yaxen ti maxa, kan ti maxa, karungen ti ya. Gine malikanu ŋo ŋuɲen di, komi a ga moxo ke de. لنزلنا, o ni malikanu ɲanqandini, bakka kammun di, awa kun xa hana kamma. Na ɲa haren ŋa, parce que seren ŋu ɲaana, seren pare ɲa yi, haren ŋu ɲaana, malika ŋa na ha, malika ɲaana, malikan pare ɲa yi. Ke biren ŋa, an do himbe ga n bana, a wo me famunu, a wo me sahalle maxunu, a ga ŋarintaxun na n bana, a ga diga moxon na n bana, Allah na ke ɲa kini katan ŋa. Bon, haqile ɲimme ya wo ke koyina ŋa nanti an ga ti ma malika ŋari, haqilanten nta ken konni. Ken do haqilen gollen nta gemme. Bismillah. Ya Rasulullah, an ga nanti a wase ti Allahu Taala seedan ŋa, n ke naxandi a da n kun naxa, i ti yalli ko na an seedan ŋa tanni hare, a ti Allah wase. Allahu Taala, Allah ma giri yingaana ŋa ni ti komun ŋa, a ma giri doxurana ŋa ni ti komun ŋa, a hun sutu. Bismillah. ومن Yemme be. يهد الله Allah ga ra ken kanda. فهو Allah komo kandanten ŋa. المهتدي Ken ɲa ni kanda yemmen ŋa. ومن Yemme be ga. يضلل A ga ra ken samundi. فلن تجد أو An ta ri awa be sana yi. لهم Allah komo samunton danŋa ni. من دونه An da bu Allah yi de. ونحشرهم O ku awa taga honun kappa me ya. يوم القيامة Sigen kotan ŋa. على وجوههم Awa komo kandanbalinu ku. Wo terene ya laxun kamma. عميا I hinkinte, وبكما i mumunte, i lungunte. مأواهم I taxu dingiran ŋa jahannamu, ken ni jahannama yi. كما A ti bire wo bire. كلما Bire wo bire. خبت زدناهم خبت. خبت. Jahannaba yimbe an da ti wo kalla. زدناهم O na i jidi. سعيرا. Awa biye da dai, o na kumu da dai. ذلك. Arna usni bin. A ti yinbe ke. جزاؤهم. Ke ya ni samunto ku tuwarun ŋa. بأنهم. Na sabu ɲa ku ŋa كفروا, i kafirawo. بآياتنا. To ku ayanun ŋa. وقالوا. Wundinden na karindanun di. أإذا كنا. Yallo kun da ɲa. عظاما. Xottun ŋa. ورفاتا. A do muɲonko muɲonko honun ŋa. إنا. Yalli o ku, o ku ni wundi honu yi wa. خلقا. Na ɲa tagande ya. جديدا. Ke ŋa ni tagande kurumbaye. أولم. أولم يروا. Ti yalli ku ɲaxen nta wa. أن الله. Nanti Allahu Taala. الذي. A ke ɲa ni kamanin ŋa. خلق السماوات. A tagandi kammunun ŋa. والأرض. A do ŋuɲen ŋa, a di xoroye. I kun nin ni mani. Alla be ga ra kammun do ŋuɲen di xoroyen taga ke Alla ni lani yani. على أن ku maxandi. يخلق. An tagandi. مثلهم. I kun menne sirinne ya. وجعل أجلا. A ra sate ɲa. لهم. I danŋa ni ken ŋa nda kiɲe i wo kalla. Wa ken moxo baane xa a nda kiɲe i wo wundini. لا ريب فيه. Sikka nta Alla saten po hodi de. An pay taxunu yere, waxati be go Alla maxa a nda kiɲe an ŋo gilli, an ŋo gilli, an senta di. Na ta ŋorni waxati be an ŋorni. An ŋo xenxene waxati be an ŋo xenxene. An ŋo wundini waxati. Honso Alla maxa بأجله. An seganta an kallen di moxo be de, wa wundini xa ɲa ke moxo di. Bismillah. وأبى الظالمون. N xade, awa kahirinu ku be ga di du toɲa ti ke kutanden ŋa, i bara honsu ya. إلا كفورا. Ma ga nta na karindi. Tonŋu he ta, tonŋu he, tonŋu he, tonŋu he. Na ɲi a xurayen kamma. A xurayen kamma. Bismillah, ya Rasulullah, ŋo tini dangani. لو أنتم. A ga nan kun ŋa. تملكون. A ga marandini. خزائن رحمة ربي. N ke kaman pinnayen bahillemun ŋa. إذا. Ken paxatin ŋa. لأمسكتم. A ga ni tigitindini baxilaxun sabu dangani. خشية الإنفاق. Nafaxanden kannen sabu da. وكان الإنسان. Baserin nen poga be ɲa. قتورا. A ɲa koto kotonteya. Hadamaren me a taxa moxo ɲugane koto tontaxu. Ken ni mani, himbe ga wa maxa, an ta nafaxana. Ko ŋa maxa, nga Alla nta ɲaana, komi moxo be a ga n kamana ɲa. A di sere be ga nde kundu, hara nga nda taga hon su war jagan ba lemmen kine, a ra nta kata ɲaana. A kiɲan bonta baxila wo ɲime. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ŋo tini dangani. ولقد آتينا. ولقد yani. ولقد آتينا, o ku tunganda Musa, o ku tunganda Musa ku. تسع آيات. Ayanu kabiya. بينات. I bangantenni. فاسأل. A ri suko, kitte, dokko, jigabe, gure, duɲe, hantaŋe, hore, a do na honun burunka, ni ɲa sejurando gidenŋa, a do kankoro, ndo an na kamuni gitire mun naxasi, o di kabbi kine. Bismillah. فاسأل. Bani Israil, ya Rasulullah, a wasare mun tirni de, إذ. Keni su'alu ɲi taqrir, na ho sabatindi Makkan konda. Himbe ga wa koyni tanni tungunte. I kunni Makkan koɲe, me tina, Yahudiyanun tirndi. Ke digame be ga koni. إذ biren simma. جاءهم. Musa ga ri ya. فقال له. Fir'aunu, Fir'aunu ti Musa dangani. إني. A ti n ke Fir'aunu. لأظنك. N ke wa an ke n gigini. يا موسى. Musa. مسحورا. An ni korotendi hoyde. قال. I gunda kimene ko Allah faren ka de mashura. Musa ti dangani. لقد علمت ما. An ken, لقد علمت. لقد علمت. Fir'auna an da tu tigi tigi. ما. أنزل هؤلاء. Ko homa ku ayanu kabbi yanqandi, إلا رب السماوات, ma ga nta kammun kama Alla, والأرض, a do ŋuɲen kama Alla, بصائر. Ni ɲa dalle kulluye, an ŋo ken tu tigi tigi, har ken sikkantandi, n ke dan ku, an ga ta giri Alla yi. وإني. Lakin naga to ani du, Fir'auna an kamana an xanne ɲa koto. N ga ti n ke Musa, لأظنك, n ke xa wa an ken simmana, يا فرعون, Fir'aunu, مسحورا, an palakinten ni de. Ke ti, لأظنك يا موسى مسحورا. Musa xa ti, لأظنك يا فرعون مثبورا. N ke wa simmana, a dan xaraŋo ŋi ma Fir'auna, an ga ma tu me an halakinde. Bismillah. فأراد. Fir'auna da lamuru, أن, i na Musa di seru, an na kaw i ni ɲogo ɲogo. يستفزهم من الأرض. Bakka Misra ŋuɲen di, فأغرقناه. A ra masiban jonko yi ya an ga hotu. Ku sabura, i ga wi, i baki xallen kama moxo be. Alla ti, o lagari Firawuna tuɲindini, ومن a do yemmu benu, معه i go kapay, جميعا i su, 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 su. وقلنا Ken paxati ŋa o ti, من بعده Firawuna halaki halle, لبني Israila n kun dangani, اسكنوا an kun nan taxu, الأرض Misra ŋuɲen di. فإذا جاء Bira ke me wa'du l'akhirati, laxara a wa waxati ŋa na kiɲe. جئنا O na ri, بكم an kun do Firawuna serun ŋa, لفيفا jama, jama, a ga su worni. A wo me yin laxara. I kun diga an kun nan taxu yere. A wo kalla laxara kota, o na saga sehe ŋa. وأنزلنا, o da Qur'ana yanqandi ti tonŋu ɲa yi de. ونزل Qur'ana yanqa ti tonŋu ɲa yi de. وما أرسلناك Ya Rasulullah, o ma an xi إلا مبشرا ma ganta ɲaxalindaana tonŋundi yemmun da, ونذيرا gongondaana kafirinun dangani. وقرآنا A do xaranpo a ni Qur'ana yi. فرقناه O ra taxandi, taxandi, لتقرأه 20, walma 27. Ku sabura an na Qur'ana ke xara على الناس serun kamma, على مكث ke wucce noxondi, awa i na famu, an da ri honne honne, honne honne, 20 sine noxondi, walla 27 noxondi. ونزلناه Ken digamu hilli, xa na bugu digamu hilli yuga noxondi. Ti Alla fare ɲa, annabi ɲime ɲa hina. Na wun toxo 37. Ken palle, a ga na taŋa di sine waxati ke be hara kun kay. Haqiqa ni la, Alla faren xallen su kine do me. A ga timme 40 sine ŋa waxati ke be, a ɲa suyi, a ɲa nabiyyan rasulan. Wahayi maray ken kane. Ken kane, a ɲi kuyiniya, an da kuyi himbe, a Qur'ana, a ga ra wori moxo be ke ɲi maɲa. Ken may wahayi. ولكن نور قلب توقد. Malika nan lay, iqra. Tan ngare sineti mahallan ken. Nga, mun sefu, lemunte, an ga be su xallen koni. Bismillah. ونزلناه O da Qur'ana ke yanqandi. تنزيلا. Honni, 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 honni. Haju ngande himbi waxati be. Ken worni, himbe tirne ngana ya ken wo jabin. Ari ken moxo ya di. Kebira gilli yere, Alla faren ɲi motonu, i nda ke dabari xaranmoxondi, won hankitane. Wala laqi mutu, honne, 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 honne. An ga famu moxo siri, an ŋa ho tunu hari an ga ma ken xara. Kinni sunna be Alla ga ra dabari an pare ni ke. Da Musa xallen su kine tabane su. A honne, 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 honne. Haju ngana himbi waxati be ga, an na ken goni sega wenna hantay. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, mo tini Makkan ko ndangani. آمنوا. Himbirenga. Axa tonŋundi wa? به. Ke Qur'ana ke. أو لا تؤمنوا. Maxa ma tonŋundi tay yimme. إن الذين. Karatu yemmu benu koni. أوتوا العلم. O ga ra tuwaxun kini kunŋa. من قبله. Qur'ana kane min bani Israila. إذ. Bo karatu ko, a kun koni هم مؤمنون. Kun koni yonu saxu denga. An kun Makkanko axa saxayo, axa ma saxayo. To ana xasun koni, kun ŋa to a wuɲana. Bismillah. إذ. إذا يتلى، إذا يتلى. Bira ke be i nda xara. عليهم. Kun kamma. يخرون. I wo xenne. للأذقان. I sinken xottun kamma. سجدا. Sujudanu ganiya. يقولون. I wo tini digamen di. سبحان ربنا. Senna o ŋo kamandangani. إن كان. Awa. وعد ربنا. وعد ربنا. O kama ɲinanya. لمفعول. A ɲa golli hoy de. ويخرون. Alla ra lahidun kini, hare lagaren worni, kitabe xoren wo kinne. I nda Qur'ana mugu bane, i wo tini, lahidu be ga ko nan xaso. Alla wa ɲana de, a yi gara ɲa. Alla ra do ku war ɲaxendi. Bismillah. ويخرون. I wo xenne, للأذقان. I sinken xottun kamma, يبكون. I wo wunu. ويزيدون. Qur'ana wo kun jidini, خشوعا, maxa yanqaya Alla dangani. Arno jini maxa yanqaya. Bismillah. Allah. Bismillah. Ya Rasulullah, ŋotini dangani. Alla farin ŋa tini, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman. I ti yo, i ta giri xari. An ke nti o maxa hillo bato, an ke ɲi mo hillo koni. An ke nti o maxa hillo koni, an ke ɲi mo hillo koni. I wo da batte, a ga nda ho ho ɲa, i wo ho koni, a nda ho ho ko, i wo ho koni. Basa Alla farin ga kiɲe de, a da aya ke xara sujudi. A ga sujudi, a ti, "Ya Allah, ya Rahman," Abu Jahal ti, "Awa, ta hay xarbe. Muhammadu to maxa, an na kiyamani, hono gornun toxono. Jahil wa yime maxa." Ama Musa ga sujudi, a ti, "Ya Allah, ya Rahman." Aya ɲanka. Na ki dangani, qul, an ŋotini, ya Rasulullah. A ga nde Alla xilli, xara xiri ti Allah. Ma ga nda xilli, ma xara xiri ti Ar-Rahman. An da lunga xara xiri hilli ko dome. Ayyaman. Ayyamma. Ayyamma. Toxonu ku hilli dubane be. Tad'u. A ga nda Alla xiri ke ŋa, a suna toxoɲi. Alla ni a jatin toxo ŋa. Kutte be go ken palle, Arrahmanu ndo, Rahimu ndo, Azizu ndo, Jabbaru ndo, Mutakabbiru nda, kutte nda kutte. Ke suna maxan kutoye. An ga na ken po ho koni Alla da. Falahul asma'u, toxo ngabe ŋo Alla dangani. Benu sirengani, Arrahmanu bane hede. Toxo sirengabe na Alla. A toxo koni Allah, ken ni jati ke me toxo ŋa. Nga a kutten su ni a maxan kutoɲe, toxo siren gabe ŋa yi, maxan kuto siren gabe ŋa yi. ولا تجهر. O ke biren ŋa, an ga ta hillo ko. Alla ga ta gabe ŋo, no, ga ta hillo ga. Sema kuti. Na sema kuti. Alla toxo sire a gabe ni. A su na maxan kutoɲe. Ke biren ŋa. Toxon ni baane, xa maxan kutu ŋa beni de. O xaramoxo Cheikh Lamin, ya wahidan mutaaddidan bi sifatihi. Ya tunka baane, xa a wo yirige yirigene ti maxan kutunu ŋa, maxan kutu ŋa beni. Bismillah. ولا تجهر. At-Tirmidhi wo toxonu 19 a do toxonu 9 jaatene. Aha, to Alla faren ti kunnu ŋa, ti ke ni Alla toxo sirun ŋa. Tirmidhi ŋa bondini i sahihun di. Aw gilli kaba ko ŋa, honu gollen gemten ni bira kebe i ra ma ŋutono ɲogonu da kumpu ko Alla faren da. Ama bala. Ama bala. Ba an ga ra Alla faren ma ŋutono ɲogo hunŋa da bane. Kebira ken kamanen koni labuda ma kiɲa Alla yi. Kun sere banu i gollen kiɲa Alla xana ma ŋutono kuya. 90 gero 9. I ra honu hu Alla da. I ra honu buwari ti kun ma saha. Yalli saha indo saha mbala o, i gunda qaida kurma ɲuwa bunde himbe ga no nan kaso. Ti kun ma saha. Arge saha indo saha mbala o qaida ɲenay. Kille wa nay ken tuinte mo, onta gamen gilo ni tikenga. Bo Tirmizi ya na bugundi kitaben di, kitabe ga toxo ti Sahihu Tirmizi. A ken maxa himbe ga sahara bundi kenye. A ga ma sahan ken maxa. A saha xotana maxa. Ko sahanten kempa inda ahli sunna wal jamaa. Kene Bukhari do Muslimu ganda me maxa gemu himbe di, ken na kempa. Bon, ken ga na bogono himbe na wari Bukhari di, ken ga na bogono himbe ga na wari hoy di. A Muslimu di. Nga da kitabu tummi jate, ay, ila naxato ka hugeya. Kun xa hano kamundi. Kun ɲugo bane gara himbe sahandi. Sere an kempanni ya nanti hulanda sahandi. A ɲime, wala kenye ni silimu daxunga. Ngana sahandi ɲugo ya nanti kema saha. Na ɲi a xawo kitabu tummi sahante ke yugo di. Amma silimu daxunya. Al insaf lil ilmi, al ilmi ya ma kenya tuwaxundi, tuwana nga kuma nan tilemu. Sahanden baxatinga, masihen baxatinga. Amma ngan tilemu daxu da bari. An ga sahandi, ma an ga sehe, an da hadisen ko ta ma saha. O ga ndey, o go tuwaxundi, o go, awa, hin moxo sirendi, ken ŋureni. An ga ra sehen xenpendi ke doron, ken ŋureni. A ma saha kitabu kutunni hohodi. Ken palle, a wajibi nan kamma, an ŋoni Tirmidhi ken da hilla fi sahihihi. I kitabe sahandini. Mo ken palle, Allah wutini nke maxa a ma saha. Mo ken ni tilemuntaxun kan ban. Nga tuwana nga sahani da na hadise woti ke ma saha. Tuwaxun noxondi, ken ŋureni, kitabu kutumi hoho a sahanten ta di. I su ma saha i kitabun di, kitabu munu ga sahi ma. Nani aw kun go dubani ta sahanten ni. Aw wajibi nan kamma tuwaxun noxondi, tilemuntaxun noxondi, an na koni nanti ke saha hulani ma. Tirmidhi ken da sahandi, ma Ibn Majah ra sahandi, ma Nasa'i ken da sahandi. Bo ken palle an go tina ma sahan ke ma ken koni na kay. Na yamma kenya tuwaxundi. I wotini an ɲinge tuwaxun. I wotini an dangani an da kexende ɲa. Kengani Yahudiyan gollenga. An go tuwana masuliya yuwa wanka ma hoy wono an go tumi kenga. An ko a wajibi nan kamma an ganda ya konne ti hadise masaha su. Nan kempe ken bane, ken wa ɲini a kulle ŋa nda kitabu sahanto kutummi. A ma saha kumpo ho maxa. Ken paxati ŋa a wajibi nan kamma nanti ke sahante he, an nan kempe ken. Nani a kuɲugo dubane di, a wajibi nan kamma an nanti hulani da sahandi. Imam Malik da sahandi fi Muwatta'ihi, walma a Tirmidhi da sahandi fi Sahihihi, ma Nasa'i da sahandi fi Sahihihi. A wajibi nan kamma an da ken koni, ken moxo di, ken palle an go tina a ma sahin ken maxa an da ken koni. Ken ni tilemuntaxun ŋa tuwaxundi. An ga nda ku toxonu wutu sisa, tanka bigaro kabungu. An da honu ko adi tukun sahante. Bo Tirmidhi ngen xara i sahandi i kitaben di, a ke ɲime maxa kuwa sahante ni nge maxa hadise be a ga saxay, a da kuɲa saha. An ke nta ma saha. Ko wa famu nanti an ta kitabe su di, kitengo saxa kitabu be kamma, an ta kumpo hori nanti a sireni. Donc an jambe, an jambe himbe ga landa, an ga muɲono wajibi ko sundoro ke laxe yayi. Tilemuntaxun niya, hulani xoni ra ko ta sireni. Ken fulani xa ga ni sere be, o so ken tu hadisin tuwana ɲeni be su saxunteŋe. Ke bire an da ti n joxoni maxa sahante. A tilemuntaxun ni ke. An ga na ko doron, ke sahante he, nan kempe kenŋa. O wa famunu nanti saha moxo nta ya. Na ma tilem. Ma tilem. Amma minu o sugo tan kabero, a toxonu kabi be tu, o suga watu nan kaso. Tirmidhi nge na hilla, i sahihun noxondi. Bo sere be ga ta sahante ya, ga ma saha ken kamanen maxa, o nta naqin. Parce que tuwaxunda, a tuwaxundi Bukhari me su sahante he, wala Muslim me su sahante he. A tonŋuni tonŋuni, hari ginde ken konne ŋa ntali serunda. Bukhari himbe ga wadi, a su sahante he. Muslim himbe ga wadi, a su sahante he. Ala kulli hal, o ku koni maxa kitabe su adamare mun ga ra bugundi, i ya an sahanta su yi. An ga na ti himbe ga wo Tirmidhi di, an ke maxa masaha, ken ta tuwana toro. Parce que tuwana ŋa tu tuwaxu ŋa ni himbe. A wa tu hadise ŋa ni himbe. Nka a sahande kunu ŋa nan guru an jambe. Bismillah. ولا تجهر. Ya Rasulullah, an ken na maxa bangandi بصلاتك. Ti an sallenŋa, an ga nde xarana, awa na ko na bangandi ma hilla kapanu ŋa wan xaran kande muku, maxa ken dabari, i wan ken kana, i wo Qur'ana kana, i wo Allah kana. Ke birenŋa. Allah farin xawni hikima ɲi, o na tu da batte. Hosire, hosire. A wona sabu in hokoni, hosire ɲananda. Alla da, Qur'ana da, ke biren ŋa a ga ro ɲaana moxo tana di, a ɲa ke moxo di. Ken biti kanni. Biti kanni. Bismillah. ولا تخافت. Wa maxa gundandi xa, بها, ti Qur'ana xa yi gundandi moxo be, himmenu go a ŋure ga mundana mugu. Kunta na hene tay, a maxa ken xa hana ɲa. وابتغ. An nan xerexerendi, بين ذلك, bangaye xoren do mullin gundanden naxa. سبيلا. Kille yugo mundu kundo me naxa. An na ɲa naxanendi. Himbenu ga mundana mugu, kunna mugu, kunna na hetay. Himbenu la higantay, aywa, maxa kun toro tay, i maxa n toro tay. Donc, kiya konni be su da. Ke koni Alla faren ɲa da. An ga wajundini. Aywa, daiman an wo soru ɲimeni. Aywa, a ga ntali himbe da, a kama ho konnan da. An wo Qur'ana ya konni, a ho konni Qur'ana da. O ken tigante he. Himbe ga mundana mugu, a xempendi kun taro. Ken moxo banani, an ga wo zikiri ɲa konni, a ga li himbenu da, a xempendi kun taro. Maxa bangandi, a ga ntali himbenu da, i na ho konan ken da, i na ho koni zikirin da, i na ho ka dunkonun da. A ga li himbenu da, a koni moxo be kun ga wa muku. A ga ntali himbenu da, maxa sigi kun ga wa muku, a wina sabu i na ho ko himbe konnen sire ga he. Donc Qur'ana wo kille ɲa wallo wuri, wan kona himbe ɲa o batiyen sudi, o hin sudi. Bismillah. وقل. Ya Rasulullah, ŋotini, alhamdulillah, tige mo Alla dangani, الذي, Alla yani kamaninga, لم يتخذ, a ma, ولدا, tigitindi lemmeya, ولم يكن شريكا, kappa lemma ma ɲa, له, Alla dangani, في الملك, i marandendi de, kamani ganka gonni, a bane. ولم يكن ولي. Demandana nta, له, Alla dangani de, tamu Alla demana. من الذل. Ti basa a loxo, loxontaxu be ga wo Alla di nga ma dema. Ayi, ayi. Alla ma loxo hina janko, a na lahi kata demandane. Alla ga ti walinu ŋono, a wureni i ke Alla na kun demana. Aha. Alla walinta no nan himbe go Alla demana kempe. Bismillah. وكبره. Ke biren ŋa, ke Alla, an na xorondi. تكبيرا. Xoronde kempa. A xorondi lemme tigitinde da. A xorondi yakke tigitinde da. A xorondi kapallema tigitinde da. Ho ho gani ma yankaye maxankutoyi, an xora kenda. Ho ho gani sennaxu maxankutoyi, an na wara kenɲo keɲedi. سبحان الله والحمد لله، الله أكبر. صدق الله العظيم. Alla ganda xeeri kini, Alla ganda xeeri kini, Alla ganda xeeri kini. Arno kanda, a tima moxon koyoya. No ɲa Alla kuma suruya, no ɲa faren kannana suruyi, no ɲa karlen suruya, no ɲa mida waga suruyi. Na xawon xeerin kini, na kisiyen kini, na tangen kini, na warjaxan kini. Terano an nori ku, nori warjaxa, nori sandi, nori kisini, to amundo an na fatihu ɲodi dan. Na yoba ɲodi dan, na wase kino diya, na sabate kino diya, fare barma sana barkena. اللهم صل على محمد وسلم تسليما.